убжьы ҿацаӡа уҟан акәым шсацәажәоз. Араҟа ишыббо, сыбжьы дуум, сҟангьы сцәажәом. Аҳәынҭқар Ҟьантаз ари аҳәахьча Генрии аҳәынҭқар ԥҳәызба Генриеттеи рыбзиабара иазку қәыргыламҭоуп. Апринцесса илаҭәам арԥыс дихәаԥшит ҳәа ԥхьаӡаны, лаб даҽаӡәы дизиҳәарц иӡбеит. Уи акәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа рацәахеит. Ақәыргыламҭа асиужет зегьы ахәаԥшыҩцәа рзаартра макьана изаацәазаргьы, иара фырхацәақәак шәабаҳардыруеит. Аспектакль аҿы аҳәахьча ироль наигӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиор Бадра Ҷантуриа. Аҳәынҭқар ԥҳәызба лхаҿсахьа аалырԥшуеит Лана Гергиаԥҳа. Актриса лакәзар, иазгәалҭоит апринцесса лроль гәахәарыла ишыналыгӡо. Ари ароль сыдыргалеит ари аԥхынразы, гәахәарыла исыдыскылеит. Нас, хымԥада, иарбанзаалак ароль иацуп иара ауадаҩрақәа. Уи аус адуулароуп. Ара исыцхраауеит арежиссиоргьы, Софа Хандругәыԥҳа. Нас рызегьы, актиорцәа зегьы сыцхраауеит. Избанзар, ари раԥхьаӡатәи срольуп, идуу ароль, сҳәар сылшоит убас. Евгени Шварц ипиеса «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» иалху аспектакль Аԥсуа театр асценаҿы шықәсқәак раԥхьа иқәдыргылахьан. Уажәазы арежиссиор ақәыргылаҩс дамоуп Наталиа Николаева. Аҽазыҟаҵарақәа рҿы ицәырҵуа азҵаарақәа шырацәоугьы, арежиссиор имацара инапы ианҵаны акәымкәа, зегь аӡәк еиԥш ҳаицхыраауеит ҳәа азгәалҭоит ақәыргылаҩ. Вот у нас закончился период читки, мы только вышли на сцену, вот буквально третий день, и поэтому это самое-самое такой вот разгар, самое начало. Как обычно, увлечённо, интересно. А я предполагаю одно, а то, с чем мы придём к финалу, может быть совершенно, ну, не совершенно, но несколько отличаться от того, что я предполагаю, конечно, потому что я — это один человек, да, но я понимаю, что основной организатор. Вот, потом Софа Агума тоже, она очень плотно участвует в процессе, естественно. И ребята все, они предлагают, вносят свои предложения, поэтому что будет в результате, это плод совместного творчества. Насколько я знаю, что пьеса эта шла, она достаточно была нашумевшая, имела успех. Будем надеяться, что в данном случае получится тоже хороший, приличный спектакль. Аспектакль аҿы имаҷӡам еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа. Ақәыргыламҭаҿы актәи аминистр ироль наигӡоит Алиас Аҩӡба. Актиор иазгәеиҭоит апиеса ишьҭнахуа азҵаарақәа еснагь актуалра шрымоу. Уи аҳҭынраҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрылахәуп, аҳәынҭқар дизааигәоуп, насгьы иара аҳҭынраҟны аус зуаз зегьы еиҳабыс дрымоуп, хылаԥшҩыс дрымоуп, иара аҳәынҭқар аҩныҵҟа иаамҩаԥысуа аидеологиоума, мамзаргьы аҳәынҭқар аҩныҵҟа ирымоу аҵас, ақьабз, абри зегьы хылаԥшра зызуа, ҭакԥхықәрала иазнеиуа, ус уҳәар залшозар, актәи аминистр иоуп. Ароль цәгьоуп сызҳәаӡом, егьырҭ арольқәа исхәмархьоу излареиԥшқәам ыҟоуп ҳәара аҭахума, агызмал раҵоуп, аҩсҭаа раҵоуп. Дараӡа актуалра злоу пиесоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари ишклассикоугьы, иамоу, иагәылаҵәаху абри аконфликт дунеихаан ԥсра аӡра акәӡам. «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» апремиера мҩаԥысуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы жьҭаара 30 рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.